Pro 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 prova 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 Pro pro Sono wiki e spero di trovare un nuovo nan dv Oggi di nuovo su crash bandicoot Dobbiamo riprendere con la terza parte Dato che ci siamo bloccati all'ultimo the wall E sinceramente mi ha dato fastidio tanto eh Oggi andiamo a finire quel maledetto muro E poi proseguiamo Stavamo qua native fortress Non ci riusciamo non ci riusciamo a fare questo livello Questo gioco mi mi no Subito iniziamo subito non prendendo neanche la cestina Questo lo prendo perfetto Questo sinceramente crash è sempre stato uno dei giochi mi ha dato problemi Perché alla fine sinceramente da problemi questo gioco Non può essere non può essere Lo facciamo vi giuro calmi lo facciamo Ok uno due tre quattro Lasciamo perdere non so che cosa è successo Ok checkpoint vai così Bam dai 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 tutto l'infiato Bam ok ci siamo Dai Questo livello ce la facciamo Tutto l'infiato Tutto l'infiato ho detto No Oh è difficile Giuro non mi ricordavo che era così difficile di prendere Oh mio dio E dai eh No No Tieni premuto C'è No ce la rifacciamo tranquilli Ce la rifacciamo Tengo premuto un altro po' Non ce la Ma che davvero C'è ma anch'io come ci ho andato là E dai E presto sto checkpoint Alla È casa Oh piano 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 Bam a casa anche tu Ok Oh Questo è facile Questo è facile Sto checkpoint è stato facile E Bam No Mamma ma guarda che sei proprio un fan Mamma a momenti mi buttai Per sotto A casa anche tu No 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 E stavolta non mi freghi socio Bam a casa Aspettate c'è il jolly Aspettate c'è il jolly Oh cavolo Che mi freghi Piano piano Ok Allora Le due vite sicuro No no Più avanti Perfetto Ok siamo avanti Ce la facciamo Bam A scimmietta Ok Prendiamo sto terzo Facciamo il livello bonus E regalami qualche vita 1 2 1 1 2 Ce la No 1 2 A casa pure tu Dammi ste Ste vite Dai che mi servono Ce la facciamo Ce la facciamo Stai tranquilli Perché ci sto riprendendo La mano Stai tranquilli Uno qua Non li prendo proprio Umba l'umba Lo prendo Perfetto E li metti qua E li salta qua Perfetto checkpoint Con l'umpa l'umpa Vabbè facciamo Così però No che ho lanciato Mamma mia Va benissimo Così doppio Uno Due Triplo checkpoint Ciao belli Bam Ce la faccio Tranquillissimo A casa No Adesso aspetto E attacco Adesso Che coincidenza Mamma mia Altre due So Mamma mia Come godo No Pensavo che ce la facciava A tempo A tempo Ok Gradino malvagio Superato No Eh stavolta Non mi freghi Stavolta non mi freghi Oh c'è una vita Daglie Uno Due E dai siamo pure Madonna Mia donna Quante vite Due Tre Quattro No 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 Ok Siamo sopra Sompiamo Se è sempre più difficile La fanno Ma perché Via Come dice via Anche quello Via Via Eh si è fatto male La però eh Eccoci qua Sulle casse Ce la faccio Sì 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 No No Ok Ok Sulle casse Sulla seconda cassa Ce la devo fare Ah Così a caso una vita Queste le prendo No E di nuovo Vedo la fine Vedo la fine Ah La fine La fine Non mi importa Non mi importa Delle casse Dopo vediamo Il peggio è che adesso Continuiamo pure No E mica finita qua Ci metterò una vita Io ci metterò una vita Di nuovo questa No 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 Piano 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 Mamma mia Che come l'ho scampata Come Piragna tu Te ne vai Ok Ce la facciamo Vai Salta Salta Che cos'è Un checkpoint No Sono delle mele gratuite Ok Ce la facciamo Ok Ce la facciamo Ok Ce la facciamo Tranquil Tranquil E qua devo zompare Quest'altre casse Bam Una No Non lo so Non lo so Non spiegate Non ditemi niente A casa Ce la facciamo Piano piano Saliamo sopra Prendiamo questa vita mia E ce la facciamo Ad arrivare Sì Sì Con calma Ce la facciamo Scimia No no Tu mi preoccupi Facile anche questo Tutto non piato Altro checkpoint A casa Anche voi No il piragna Vabbè Siamo un bel pezzo Dai Eh dai Dai E dai E dai Devi spostare di poco Non perdo tutte le vite Adesso da stupido Ok Si passa E quel pulsante Non so a che serve E dai E dai E dai E mia No Non ci stavo Ok Ci sono E qua sotto C'è l'ultimo Così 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 Questa la posso Prendere Vabbè Questo No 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 Uno Due Tre Quattro Cinque Dai Sono le Le vite Dai Si continua Tac Tac Un'altra vita Mi voglio far vincere o cosa C'è un boss o cosa Più che altro Ah E' finito Oh Mancato solo quattro casse Buono E' finito